Helo, Ciaran Howell dwi, a dwi'n astudio dwy'n y cynnyrch yn Brifysgol Bangor. Mae profiad o astudio mewn wyrgwch ddwyieithog wedi bod yn un reit gatrefol, ddweud y gwir. Oedd y dilyniant o ysgol uwchradd i'r Brifysgol yn un reit hawdd. Bod nhw'n fwy o students ar nhw sy'n siarad Saesneg, a dwi'n neud y gwrs trwy'r gyfrwng Saesneg, mae daleithwyr i gyd yn Gymraeg, sy'n golygu os gen i unrhyw gwestiwn neu eisiau trafod rhywbeth efo nhw am agwedd o'r cwrs allan neud yna trwy'r gyfrwng Gymraeg. Yn amlwg efo'r gweddill students dwi'n siarad Saesneg efo nhw, mae'n cael y balans na rhwng y ddau wedi bod yn braf iawn. Dwi hefyd meddwl gen i fantais mewn ffordd oherwydd allai gael job neu dwi'n fwy o siawns o gael swydd yng Nghymru gan fod yn gallu siarad Cymraeg a cael yna fwy o opportunities mewn ffordd i'w gael. Dwi'n teimlo bod genogaeth sydd ar gael drwy'r gyfrwng Gymraeg yn wych, oherwydd allai bob tro gyrru e-bost ydyn i fy nhiwtor os dwi eisiau gofyn cwestiwn neu ddim yn siŵr rhywbeth, neu hyd yn oed trefnu sgwrs bach os ydych yn eisiau trafod beth yn mellach. Allai hefyd hyd yn oed neu gyda'r opsiwn i gyflwyno fy ngwaith yn Gymraeg os mae'n teimlo fatha bod hynna allai gyflawni fo i'w lefel uwch.